Les coplas de Bertrand, los Manjalèbres del Madeish, los Richards de la Bastissa, los Canis de Drulha, los Padejaires de Rigal, los Salvatges de Carrièra Escura, las Cavas Blancas de Silvanés, los Brigands de Machèl, los Manjacambajos de Berlon, los Tòrcabufas d'Eiban, los Lengagigas de Fontclara, las Vacas Grassas de Bertrans, los Caçaires de Pessaras, los Boriaires d'Esconte, los Festejaires de la Bauma, los Monsenhors de la Bauma e lo Papa de la Bauma, lo Vicari de Silvanés, los Jaconets de Ròstanau, los Cocuts de Ròstabàs, los Ramon de Diu, los Tordres de Colharet, los Batalhòls de la Batalha, los Morinhèrs de Nhòja, los Micalets de Falhet, los Manjalòcas de la Ròca, los Malpenchenats del Morin de Bonet, los Braus de Tauriac, los Pòrtafaisses de Brusca, los Bufaratas d'Oira, los Renegaires d'Arnac, los Manjafetges del Pont de Camarés, los Escanabarbèus de Montlau, los Fòrts de Vabre, los Abirmats de Sent Africa, Sautalaissa de Verièiras, Apostòmi farà las aucas.